Kua puta i a Winston Peters ōna whakaaro ki te tahua pūtea o tēnei tau, ā, hei tāna, he koretake. Ka mutu, e kore ngā tāngata o ngā rohe me te iwi Māori e paku whai hua i ōna āhuatanga. Hei tāna ki te hōtaka Q&A, me aukati te rerenga tokitoki mai o ngā manene pūkenga kore ki tēnei whenua. Hei tāna anō, e kaikiri ana te wairua o te whakatau a te kāwanatanga kia whakapau pūtea ki ngā kaupapa whare Māori. Hei tāna anō, kāre te kāwanatanga i te whai whakaaro ki ngā Māori o ia rā, e tino oke nei i te kore whare, i te nui rawa rānei o te utu ki te hoko whare. Last outing in the last two budgets for Māori housing, with all those millions, guess how many houses they built? 11. At 2,800,000 a year for each house. Not in Paratai Drive, Remuera. No, somewhere around New Zealand. It's this gross waste of what I call the Māori brown table in the name of Māori who are suffering all over this country. Hei tā Peters, kāre te kāwanatanga i paku whakahahaki i ō tātou whakaaro ki ngā kaupapa nui o tēnei whenua i roto i tā rātou tahua pūtea o tēnei tau.